Ассаламу алейкум. Сабри, сабри, сабри. Баккхой, вай тахана, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, хазачу хӀуманна вовшахкхетта ду-кх вай. Вайн ма хаъара, массанхьа лелаш ерг Делан кхел ю, Далла дика хаьа массо а ма. Вай даханчара 10 декабрехь вай вежарий, цигахь болу хӀорш, хӀара кхин кӀант, аса хаийта боху, массарна хууш ду иза, мехкаден Рамзан-Хьаьжина хууш ду иза, гондахь болу вай вежаршна, Руслан Шагьаевична, патриотина. Хьо кӀентарш шайна хууш ду, хӀорш контуженный болуш, и цӀа билгалдаккха лаьа, контуженный болуш, кхетам чохь боцуш, хӀорш йийсаре бинера, карабанера хӀорш Укропе. И контузи хилале, масийтта сахьташкахь доьгӀна. ХӀорш позицешкахь болу ши сутка хан яра, герз кхачийнера кхаьргара. И хилале цхьа ши сахьт хьалха тӀаьхьаренна хьакхаьрца связе доьлча хенахь хьакхара шайгара герз кхачалуш ду шуна аьлла, и герз хьакхарна тӀекхачадале боеприпас ду-кх цунах доьгӀна, патрон берг доьгӀна, Делан лаамца доьгӀна, Делан йоза ца лела ца долу, массо а доьгӀна, ша кхоьллина шен лай зуьйш ма вай Дала, иштта доьгӀна, карабахар нисделлера церан. И хилла аьлла хаза ма хезнехь, цӀернаш, дай, вежарий, шуна вай масийттаза вовшахкхетта доьгӀна. Эс тӀехь вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас, валлахӀи, махкахой, журналисташ боху, хӀинца ма хьакхара шайна хуург аларх доьгӀна, хӀума дац. Цхьана минотна эс тӀехь бох сацийна ма бацара. Цхьана денна переговор сацийна ма яцара, валлахӀи доьгӀна, хӀорш хьалур бу бохуш, хьакхарна шайна хууш хилла хир ду иза, масийттаза кечбина хир бохуш, масийттаза доьгӀна, кхана Ӏийна бохуш. Границе доьгӀна, Белгородский доьгӀна область, Украина граничит дечу, масийттаза доьгӀна, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас хьакхаьрца обмен доьгӀна, вай вежарий, вай накъостий дӀа ма бахийтинера. ТӀаккха шу цӀера дай, вежарий, цӀера нах ду-кх шу, шуна шайна хӀокху керта даьхкича, хӀорш гича бай суна хьахетарехь хи ахар дац. И хиъча доьгӀна, и мелла а доьгӀна нахала даьлла, цунах новкъарло хуьлу дела, цу юкъе доьгӀна, новкъарло нах юкъе богӀу дела, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас мелла и переговорца долу хӀума, хьакхера обменца долу хӀума цхьа къайладахьийтина, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, 14 декабрехь и нисделла дара и хӀума. Селхана 14 апрель дара вайн, 14 апрелехь доьгӀна, вай вежарий, вай кӀентий доьгӀна, вай эца, церан даннера эр ду-кх цунах доьгӀна, контуженный болуш, карабахна барош, цигара уггаре хьалха Делан йозанца, Делан лаамца доьгӀна, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас Ахьмад-Хьаьжин некъахь араваьлла волу кӀант, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, и муьлххачу подразделенера хилчий, и миччахь хилчий доьгӀна, и ша вуьтур вац, хӀокху дуьненан даьхний, дуьнен тӀехь лелаш долу хьесапца доьгӀна, и нагахь санна марша ваккхалуш валахь, и марша воккхур ву аьлла, и дина нийят дара, эца нийят доьгӀна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, и кхочуш а хили, вай пхи ваша цӀа а вирзи, вай пхи ваша шайн болчу, шайн тайшна, шайн наношна доьгӀна, дӀа а вили, суна массо а вистхилла шу дойр дац доьгӀна, шу цӀарах аша сайга даима ала баьхна дерг, ХӀинцехь шайн кӀентаршна мара эккхале хьалха масийтта воккха стаг дуьйхьна, тӀе а веана дуьйхьна. АллахӀ Дела реза хуьлийла вай мехкаден Рамзан-Хьаьжина, накъостий долу шуна, аьлла дера, ала аьлла дера, шу цӀарах массерий дуьйхьна, цӀарах, кху цӀа